Matieri hoye! Matieri hoye! Simba hoye! Basi. Matieri mjamoni mwezi. Mawalete. Yatango. Simba tokana ina maya Simba nenda ya nani mamarengerali. Musanga jola kanalia. Nani mamarengerali 2027. Biyamana kana mokana umate biyamana nani tokonya bande. Wangina mama tena baraka. Haya. Haya. Simba etaya agendere matebi Simba abantu ba Matierio imba muganeti aba aja batarire buna atoma ba Mangina mwiri atem, ekegeni kali moigo, arati no muyore, bakungu ngai mwacha, basata ngai mwacha, arati muka. Hola saba weito monene tata tiga korende, hola saba weito monene tata tiga korende. Aye, babo minto bakibo no makora, arati ngai mwacha, arati no muyore, ekegi ngai kwaira, egwai ni ngai kwa. Wakorire bosongo ya itondo yeroche emeremo wakorire bosongo ya ito aye wa mogabano itontole no mogakorero mogabano itontole no mogakorero egasi wakorire bosongo ya itondo yeroche emeremo wakorire bosongo ya itondo yeroche Nenkoro, ndaite no nya nenkoko, koko itire nenkoro, waseke no nya nenkoko dadi. Gavana oye! Simba netaya! Otoiro bositu atabiri gavana biyamona semereme miyakorire, otoinyoire kuna abantu bamaji masuri. Haleluya! Bogo ikasa gavana, motaindo mwanje. Simba netaya! Tuagokire na Simba tarimiri Yesu huku! Asifiwe! Muko vizuri! Mumeamkaje? Munasikiaje? Simba netaya! Otoinyoire babona kama maji mazuri saburokesha! Rambo sigoro. Rambo sigoro. Rambo sigoro. Rambo sigoro. Dagi. Rambo sigoro. Rambo sigoro. Mogabano itontole no mogakorero. Mogabano itontole no mogakorero. Egasi wakorire bosongo ya itondo yeroche. Emeremo wakorire bosongo ya itondo yeroche. Etaya ya itondo